bareng. Bunga bareng. Hah? Oh, si Jero Bandri. Kenapa? Sing kéné sih. Yang kéné masih sing kan konten. Dia ngajak. Nah, betul. Yang kena pencari. Di grup yang keluar, keluar angon sing tawang. Jadi hilang dia di grup. Oh, naik di grup. Nah, ini terlalu apa? Terlalu lagi di sini doang di sana. Lagu teriang sing pada masih sing tadi komen. Makanya padahal Baik hadirin, terimalah salam dari Sekaa Gong Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas yang hadir pada malam hari ini. Jadi apa ya? Patih. Ya, nom. Jani orang mai ya. Jani sing bareng. Sing bareng kalau orang mai ya. Ini, ini, ini. Jani wajah tiga. Jani kan tiga. Om Swastiastu. Yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali yang dalam kesempatan ini diwakili oleh Kepala Bidang Kesenian, merupakan seni pertunjukan Bali yang meliputi seni tari yang digabungkan dengan seni tabuh, sehingga menjadi satu kesatuan yang indah dengan unsur kesenian tradisional Bali. Kesenian drama gong bermula hadir sekitar tahun 1966, dan akhirnya drama gong mulai berkembang pada tahun 1967. Dengan puncak kejayaan di masa tahun 1970-an. Dan pada hari ini, Saniscara Paing Warigadean tanggal 17 Desember tahun 2022, dengan bangga akan kami tampilkan pementasan kolosal drama gong lawas persembahan dari Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Hadirin, dapat kami informasikan sekilas adanya Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas pada malam hari ini, yaitu berawal dari kunjungan ke rumah duka salah satu seniman legendaris drama gong lawas, yaitu almarhum Bapak Anak Agung Gede Rai Kalam, yang meninggal di usia 84 tahun pada hari Senin tanggal 20 Desember 2021, yang tentunya beberapa hari lagi di bulan Desember ini tepat setahun hari meninggalnya beliau. Kemudian kunjungan-kunjungan berikutnya seiring dilakukan kepada seniman lain karena kondisi sakit atau sekedar berbincang-bincang sembari menghibur para maestro-maestro tersebut. Dari hasil bincang-bincang tersebut, terbesit keinginan para seniman karawitan maupun seniman tari untuk membentuk sebuah wadah guna melestarikan seni pertunjukan yang dimaksud. Akhirnya, pada tanggal 23 November tahun 2022, berkumpullah beberapa orang seniman, para pencinta seni, drama gong, dan unsur legislatif. Hasil dari pertemuan tersebut, maka disepakatilah membentuk suatu wadah dengan bentuk-bentuk aktivitas pelestarian di dalamnya, sehingga akhirnya wadah tersebut disepakati bernama Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas yang disingkat Padsma Gol. Baik hadirin, para pencinta seni dan penonton yang berbahagia, sebelum pementasan ini kami mulai, akan dilaksanakan penyerahan piagam penghargaan oleh Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas kepada salah satu maestro drama gong, yaitu Bapak I Wayan Puja. Kepada Bapak I Wayan Puja dan Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas didampingi oleh Sekretaris Paguyuban, kami silakan untuk naik ke atas panggung. Dan mohon berkenan juga mendampingi Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali yang dalam kesempatan ini diwakili oleh Kepala Bidang Kesenian Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Kami silakan. Kéto kan. Lamun lamun sing kéto tuh ngomong. Baik hadirin, pada malam hari ini kita akan bersama-sama menyaksikan penyerahan piagam penghargaan kepada Bapak I Wayan Puja dari Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas. Kami silakan. Hadirin, penyerahan piagam ini adalah sebagai bentuk apresiasi Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas kepada para seniman drama gong, khususnya dalam kesempatan ini diwakili oleh Bapak I Wayan Puja sebagai maestro drama gong atas jasa-jasa beliau dalam mengharumkan seni pertunjukan drama gong yang tentunya sangat dipopulerkan di era tahun 1970 sampai 1990. Dan selanjutnya kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Baik. Wajah titiang gumentos salah sinunggil pemain drama sané tapengan mangkin sampun mayusa 85 tahun jalan. Titiang naler atas nama puniki sekaa drama sané sareng ring paguyuban Drama Gong Lawas ngaturang parama suksma ring Bapak pejabat-pejabat sané ngwidangin jagat Bali, ping kalih kota, yadian ring kabupatén sané rauh sampun ledang nyaksiang indik pementasan Drama Gong Lawas puniki. Inggih, yén indik Drama Gong Lawas puniki uningang titiang majanten sampun napi sané kawéntenan indik satua, majanten sampun driki bolong, drika ja matambel, kénten tiang riin, indik punika titiang sané pinih tua ring sekaa Drama Gong Lawas puniki nunas pangampura asapunika. Kawéntenan sekaa gong lawas puniki boya ja jagi pacang indik ang pemain kemon. Sakéwanten bénjangan di pradéné wénten alit-alité sané seneng sareng magubugan irika ring paguyuban sekaa gong lawas, irika jagi pacang malih, jagi pacang étangang rika dumadak dumadik wénten jagi pacang nglanjutang kawéntenan yusan drama gong puniki. Indik pamargi sané uningang titiang iwau, kadi titiang naler nunas napi wastané dukungan, nunas pikayun Ida Dané sareng sami sané oneng ring drama gong, dumadak dumadik prasida antuk titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas puniki nglaksanayang. Inggih asapunika titiang matur kedik mangda wénten atur samatran titiang. Kaping untat titiang nguningayang Om Santi, Santi, Santi. Inggih, matur suksma majeng Bapak I Wayan Puja yang sudah memberikan ucapan terima kasih serta harapan besarnya terhadap perkembangan seni drama gong di Provinsi Bali. Dan tentunya dengan kehadiran beliau dengan usia yang sudah lanjut, dapat menginspirasi generasi muda untuk lebih mencintai kesenian drama gong yang ada di Provinsi Bali. Untuk itu kami berikan tepuk tangan sekali lagi kepada Bapak I Wayan Puja yang tentunya di malam hari ini sudah memberikan spirit yang sangat besar akan kehadiran dan berkembangnya kembali seni drama gong di Provinsi Bali. Baik, Bapak Ibu, hadirin undangan yang kami hormati, selanjutnya mari kita ikuti dan simak bersama sambutan Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Untuk itu, kepada Bapak Anak Agung Oke Aryana, SH, MKN, dengan hormat disilakan. Sedurung titiang matur matra, iring sareng sami, iring titiang nunas ica mantuk ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi parikrama ring rahina sane mangkin ngamanggihin karahajengan. Om Swastiastu. Kaping ajeng mantuk ring Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali utawi sane nyade linggih dane. Sapunika taler ring panglingsir Puri Petak sane kusumayang titiang, panglingsir Puri Pejeng sane kusumayang titiang, bendesa adat Petak sane kusumayang titiang, kepala dusun Desa Petak Kaja sane kusumayang titiang, panglingsir Puri Pejeng, taler juru klian adat, klian dinas Banjar Pejeng sane kusumayang titiang. Sapunika taler mantuk ring budayawan makasami sane prasida ngrauhin kadi mangkin. Semeton sami sane menawi nenten mrasidayang titiang nyarca siki kalih sane kusumayang titiang. Sedurung titiang matur, ring tepengan kadi mangkin jagi uning titiang kawentenan paguyuban drama gong lawas puniki sapunika. Kadi sane sampun katurin wau, paguyuban drama gong lawas puniki wau mayusa satu setengah bulan sapunika. Ngawit pamargin titiang puniki wantah saking paiguman titiang saking sareng para seniman, taler para siki tabuh, taler prawartaka sane sampun kalaksanayang titiang ring tahapan-tahapan pelaksanaan kepanitiaan puniki, gitu. Nah, nika nemu gelang bebaosan titiang sareng sami komponen, tiga komponen puniki jagi sumangep, jagi ngwentenang pentas drama gong riki ring Art Center. Duaning titiang mamanah sapuniki, kenten. Ring jaman modernisasi utawi digitalisasi utawi jaman medsos puniki, titiang marasa kaget pisan sapunika. Ring sajeroning medsos makueh pisan titiang cingak komen-komen sane mengharapkan pisan kawentenan pementasan drama gong lawas puniki sapunika. Makawinan sapunika, titiang mapidabdab sareng prawartaka makasami, jagi ngwentenang pementasan iriki sapunika. Niki tujuan titiang wantah nyihnayang dewek titiang makasami wenten kepedulian sareng para seniman sane lawas sapunika. Siosin puniki titiang taler pinaka masyarakat jagi mendukung pisan program pemerintah Provinsi Bali sane sampun dimotori oleh Bapak Gubernur kita yang memang antusias dengan konsen dengan seni budaya Bali, Nangun Sat Kerthi Loka Bali punika sapunika. Makawinan tahapan-tahapan puniki sampun titiang laksanakan, kenten. Kaping ajeng taler uning titiang ring pertemuan sesami seniman riki ring rumah titiang duk sane riin sapunika. Irika titiang ngeton kawentenan kerinduan, kerinduan para seniman rika, tetes kerinduan, tetes air mata para seniman. Lawas dengan judul Dukuh Suladri. Selamat menyaksikan. Oh, Suratni ini. Ah, Suratni. Jadi barang ada apa anaknya? Ton. Ton ada. Belum barang. Tidak isin, tidak sama generasi baru sebenarnya. Atur pamiarsa sareng sami. Sadurung titiang aturang sesolahan sané marupa drama gong. Ini ajeng aksi muwit sembah punastu. Om Swastiastu. Namo Siwa Buddhaya. Dumadak sangkan kuasa jani. Sida titiang aturang sesolahan sané. Taler, Ratu sareng sami pamiarsa. Titiang saking Paguyuban Drama Gong Lawas. Sida ngaturang sesolahan kadi mangkin. Dumadak dumadak. Sida. Tiang ngarahin wikarsan Ratu sareng sami. Ratu para pamiarsa sareng sami. Mungguing crita sané katur rahina mangkin nénten wénten pitis. Tegas. Dukuh Suladri. Dukuh Suladri. Dukuh Suladri. Dukuh Suladri. Ratu para pamiarsa sareng sami. Minab wénten Gustin titiang, Suryan titiang. Semeton titiang makasami sané pawikan ring sajeroning drama gong. Santukan titiang sampun wreta sareng sinami. Banget pinunas titiang. Ledang Ratu sareng sami ngicén titiang pawarah-warah. Ngicénin titiang piteket-piteket. Lamakané sida anggén titiang pamargi ring pupur wekas. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Dumadak dumadik. Sangkaning pasuécan Ida Betara Betari sareng sami, titiang taler Ratu sareng sinamian sida ngamangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Oh. Sing man gelem sia. Yan dadi tunas sing pang sing gelem-gelem gitu. Gelem, gelem, gelem. Nasi kadén i. Aduh. Pang énggal-énggal cang mati. Pikir, Ibu, pikir. Udah cang ngelah pis, Bo. Udah cang ngelah utang ngencanang ci. Kanggo mian cang. Aduh. Kéngkén diolah dong awak menyamuk gitu nah. Eh, kal, ci kal seger apa kal mati? Yan kena cang pang terus, ya cang seger gitu. Seger. Maksud cang sing kéné, cang kan beliung lah utang lian ngencanang ci. Yan ci kal mati, memang sertifikatnya malu. Sertifikat. Yan sing pelih ban. Sertifikat ini asli di Padang Galak, anyud. Oh, tena pengaruh. Sertifikat anyud turin ci cang. Né nu né kan kalau sertifikat né nu tanah né sing ada gitu. Lengah. Oh, lengah. Sing dadi benok itu, ya dadi barulang cang. Pang seger gén cang. Ajak cang obat ke Singapura nah. Singapura kopi ngangah. Singapura cang ini cang alipis. Minimal sing ngidang Singapura, Singokerta, kapan. Awak kan di Singapadu. Suud bunga kuan jek aduh. Cang sing nganggo masker ben kene nular jangan. Ore caci masuk BPJS bilang singnya. Jadi kene becang repot cang. Jadi begelem kene, Mbak, tilasne, Mbak. Ada nak nelok ci. Sing ada nak ngakonang ci. Eh, kene beci. Iraga seniman tua patuh cara bangkén jan. Bangkén maksud sia. Nyangklak di bucu sekarang tetani nyén sing ada nakon. Aduh. Cang gelem ni sing ada nak nakon ni. Nyén nakon. Sing man sumbang dari anu ni. Sing man sumbang. Ni uling piran bernayah. Belum terjadi. Angkat nih ada nak Agung Haryana, seorang notaris peduli ngajak iraga. Oh, cang sing kene. Ida apa peduli sing itu. Mogi-mogi pejabat ne sia sing mulai peduli ngelirik ragane suba-suba tua kene. Mati cang kan. Sing nguban ci mati cang. Aget ne kene bin panitia keramian jani ini udah beli di Banjar Petak Gianyar tuh. Wih, siang malam bekerja. Kemana? Ah, cang kadi rasa sing gitu takon cang. Kengken, Pak Muyo marang rame-rame, ih, barang gitu. Semetone. Makan ci malu nah. Aget inget ci. Disuban cang ngelem ci nu inget. Ci ngeling tuh. Hai. Makang kena cang. Aduh. Lah, oi, bodoh ngeling. Udah cang mati, bo. Yen ke WC ci ngada cang. Apa kalau cang wales legan ci. Ada cang kelo nu hidup. Cang nu inget kan anu somah ci ya. Maksud sia. Ban ci gelem. Somah ci pedalem cang tiak-tiak. Terpaksa cang nyerep. Lo ngapa nah? Di dalam cang pasti nyakit hati. Madan kena lén nganggo. Awak nyamuk. Oh, si nyak nganggo sedang lowong. Ini makan, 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 makan. Nganggo tuh. Ya nak lén terus nganggo gitu. Sing berat, mesti sing itu. Gue seleg nganggo nganggo. Be, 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 be. Terus kal kéné. Ayo, sebentar nih, Man, jadi no. Bentar, kan. Bagi lah, kan? Hah? Bagi lah. Lala. Oh. Si Tabel. Sing dadi nak utang merto. Lala nak itu. Awak ngentukin nah. Nengah tentu kemudian nah. Heeh. Tinggal ini perlu ci mau ubat nih. Oh. Kang bawa melipir. Nah, ubat tetap tuh. 3 hari sekali semangkok. Ntar aku lihat. Nggak lo, nah. Oh, iya, iya. Cocok mah kalau bukan, nah. Nah. Ini pelamah lu. Apa nih? Vitamin nih, vitamin. Moni gedé nih. Iya. Kudiang jang ulu. Kudiang ulu. Anu, nggak banyak ya. Papa. Oh, papa. Ngidang, sing dacang banget pil, dacang banget pil. Lah, lah, sing nyapil kapsul kok banget. Lén pil dah. Apa nih? Kapsul. Hah? Apa senjata Rusia nih? Rudal. Iya, kandel kayak aman. Ada, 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 dia lah, dia lah, dia. Emang ada yang mati, Bang. Ada kan sama, apa, kapsul bodoh gedé. Macam dua mungkin. Hah? Sing kena kena sing maksudnya. Yang segar, yang segar, yang segar, yang segar. Udah, yang segar, yang segar, yang segar. Cangsu bosok. Cangsu bosok. Cangsu bosok. Waduh. Apa kasihan di sana? Selegang mau bahas selegang. Apa selegang? Bosok. Kita makan. Apa kita, Mang? Awang orang menong kita yang mentung wan mencelep. Bedah saja. Aduh, ya Allah, cang bos. Besegar, Ji. Besegar. Bos. Agat cing apa gitu, sing itu segar sing. Nyapa gaé, bener. Man mesoro, man nasi, man vitamin. Vitamin ini ya. Mesinnya, yo, mesinnya. Berfoto gedé vitamin. Kita takon jajan beli. Moyo. Gering apa sejatinya ada di ini nih, di cara mamak kerupuk ini. Ini suba ciri gumi sing itu. Asal suba gumi panas. Anemon dah sasih keenam kepitu udah kumadat gemitit surat kene pesu. Oh, panas dingin, panas dingin, udah bayar. Cara jani begumi ini. Di Memeling nih sekarang. Di Memeling. Oh, di Memeling gerubuk. Coba nih angon kena kene, nih angon tiang. Bang di ide. Udah ketemu di dari mana itu, bakat kata tiang kena. Bapaknya mau dita. Cici beninya bapaknya mau dita. Ninga? Uno apa tuh? Iya. Bapakné mudita mati jani ba bulan pitung dina né dugas geringé gedé né. Mudita aja ya. Dalem ya. Lariné mulihné. Ah, penalem ya toh. Pasang ya nyanan. Ih, mati mudita dingeh cang sing itu. Hah? Pang yén sing sebet ke dalem ya kaliné ke mémé bapané. Lan jadi i déwék matimpal. Oh. Matimpal ento masawitra, dini ci niang sawitra. Iya lakar iraga matimpal nyén lakar ajak mapitungan sejaba beli, beli jak dua tiang. Mai kema masih Madé Mudita. Benang ya langka kéné tanda. Lan, lan, kursi roda upah besorong. Ibu, ibu, apa, Bu? Ibu, ibu. Mai, mai, Dé, Dé, mai, Dé, Dé. Aduh, mai, Dé. Ampura, mara, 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 ya. Tumbén, tumbén sang beli malukin mai. Nah, ada répot sing ranang. Nak semua panamaya sing tadi pengelidin to, Man. Iya, iya. Nah, kalau ada nih pepesan di bapa. Ah, setoné ni bapa ngalahin mati, ada pepesané apa, apa tuh, apa? Aduh, tumbén nyidang ketemu di absen tuh. Bikin begini, ya. Suba ada mau sing dadi ban majalan. Ya nyidang majalan. Aduh, Dé, Dé Bagus. Yo, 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 yo. Itu siapa Nyoman? Mau nyamo bener jadi ajak bapak. Yo, ajak menjunjung ajak Mudita ke sana. Nyak kemar. Kemar grup. Kemar grup, nama grup eh? Apa? Cang ada kemar, wah grup apa? Pepesan ni bapa, ané kéngkén bapa nu mirip. Nah, Madé, né jani ada pepesan bapa né. Kema Madé ke Gunung Kawi. Itu tangkil ting dané jero dukuh Sukra, dukuh Suladri gitu. Yang ngalih Suladri di dagang bakso ni ada lagi. Iya. Itu Suladri, Sulendri. Ngawang, ngawang. Ngawang Gunung Kawi. Tuh, apa sing tawang? Ngawang, ngawang. Iya. Ngawang, ngawang. Cang sing. Kéné. Kéné, kéné, kéné carané. Kéné, kéné, kéné. Carané. Nénék malu. Hah? Pesan bapa kéto, suba kéto istri pikat bapa sing bahan, hé. Sing bahan. Sing nyutak ci sertifikat. Sing nyutak sertifikat, sah. Ban sing nawang Gunung Kawi. Jani luung mak Google takon. Ah, tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh, tuh, tuh. Oh, nah, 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 itu mah takon. Ah, oh, nah, mak Google takon main nih. Iya, iya. Nah, ada yang jalan aja, Jo. Mau beli ya? Buka, buka. Mak Google. Mak Google, cang matakon deh. Dija Gunung Kawi ya, Mak Google. Anu, Paman apa? Di bawah ada sawah. Oh, nah, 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 lanjut. Di manakah Gunung Kawi? Di manakah tongosnya? Gitu. Baik. Maju 100 meter, Jalan Sulatri. Anda akan tiba di Lawar Kambing. Oh, ada yang ada betul. Oh, dagang kambing 1 meter. Dagang. Ya. Setelah di Lawar Kambing, masuk di warung Lawar Kambing, sudah ditunggu. Andalah kambingnya. Sudah ditunggu, andalah kambingnya. Bukan apa, 300 meter. Tujuan Anda akan tiba. 300 meter, lihat sebelah kanan, tujuan Anda akan tiba. Warung pecel lele. Oh, pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Oh, ya. Ini baru Google, Google dagang nasi nih. Ya. Silakan masuk. Lele Anda akan dipecel. Lele, lele pecel lah. Héi, lu pecel-pecel lele. Ya, pakai lele. Oh, tawa ya, pakai kena tawa ya. Kanan pecel lele. Sekarang bengkok. Gunung Kawinya di mana? Aduh, Bu. Lurus belok kanan 500 meter. Tujuan Anda di sebelah kiri. Oh, sebelah kiri, sebelah kiri. Sebelah kiri ini. Taksu Taylor. Silakan mampir, bungut Anda akan diobras. Héi. Taylor. Wong, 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 wong mengatakan tukang jahit orang yang lagi jahit tuh. Ya, ini yang Gunung Kawi itu, di yang Gunung Agung itu. Bos sepatu. Bos nawang, ci matakon. Matakon. Ugal pedagang ngono rene. Kudu dobras. Ya boleh memang sing acara boleh. Eh, yang benar Google. Mak, mak. 600 meter belok kanan, tujuan Anda telah tiba. Di mana? Tiba di Semanta. Semanta. Di Semanta, nah. Kemudian kan itu. Silakan, Anda akan ditanam. Ada ngurungan gitu-gitu nih. Sun, sun, matakon, sun, matakon. Oh, ngerti. Kéné, kéné, kéné beli. Madé pada. Nah, yén manut tekén pabinah. Tiangé pabinah ini, ini. Jak majalan ya suba. Ngajak kaninang. Heeh. Yén suba ada anak lan itu matakon. Tuh, iya, takon, takon, ah. Bin matakon. Oh. Sambil lanu, sambil ngobrol di jalan, gitu. Bagi tugas, Bejek. Hah? Yén ada nak tua-tua, ci matakon. Ah, bener tuh, bener. Yén ada nak bajang-bajang, cang matakon. Yén ada nak kéné, yén ada nagih utang. Nagih utang. Awak tuh nagih utang. Jadi kéné, bekel ingetang. Bekel ingetang. Papan pajalan itu sing tawang nih. Heeh. Oh, sajaba tuh sat tekén nunas déwasa. Pajalané pang melah. Iya. Ah, betul, di déwasa. Ayu. Pang ayu pajalané. Aja pada aja. Jan. Tinggal uang jadi? Ah, sing. Manis paingnya mau lali. Manis paing pasah redité. Oh. Adi kéto. Apa ini kéné? Manis paing pasah redité. Artiné? Bin mani mai pasang jité, gitu. Soléh-soléh, sudah gugur lemune. Mengasah otak. Mai, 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 ya, kan alih bekal nih. Nunas ica malu ka merajan, pesanggah, nakonang déwasa, mamaan déwasa, majalan, pang selamat jalané. Oh, tahu lihat déwasa, tahu. Tahu, ini meranang mesti. Jalan, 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 deh. Iya. Aduh. Tenang, deh. Jangan, jangan.